Tua Dr. Dal Mang Sam ni in aman gospel tawh kisai mate a muhdan remarks tawm khat hong piaksak hen la, tua khit teh gospel teng a mai pai in ah thungetsakna zong neihsak nading in ah siapa sam nuam hang. In tua khit teh ei sung pan zong mate in a kik ah kei zong khat vei peuhmah gospel te tawh kihel nuam a ci i om le zong tua thunget hun sungin hong kihel un la, siapa thungetna a suk tawng khan khawm ni maw. Siapa tu hun pe ni. Ka thunget ma remarks pawlkhat en ni maw. Simi Naomi ci-in a Kawlte nen a nung ama gospel pai pen ko ummawh, ko pawl, Pia Sawm Tawng te pawl, Tha Mang te pawl, ko pen kipansat dan ka hi uh a. In zomzom ding ka cih leh a cingpian a sung mah tek gawng kaih lua maw, kivaihawm zo ngiat lo. In hong mit dide, i tawpi khat hong mit dide, fan bang hon khat kinei ve. Ka sawm pe fan ka kiam na pe a hang man ci leh ni khat i jai team tawh Aussie pai ding a ci lian ka hi uh a. Piang nawn vet lo. Ka team member te la cingpih nasep nei tek uh i ciau a mit sia si suak maw. In tua ting den deuh a ka tupa pa na, "I want necktie," hong ci ve. "You want right now?" ka cih leh, "Yes." Hong sut khiat sa man tua. Tua bang ma kei ka kum cing ta na ken ka necktie sut khen khangno ten hong kipan na eu tun. Thupi lua. Min ngei lo ding. I ngimna a hoih nak leh. Tuate khat vei kidop ding tawh kisai na a diakdiak la bang. Tum thei tawh kisai bang bel. Ken pawlkhat ten a music a hong iat hong gen hi lo a, kei a huai lo. Pawlkhat ten a vantung a vantung mite tum theihte pen a van a sia hi lo in a tumte pen mawhna tuak ngei lo i ci a mau tum khial ngei lo. Leitung pen a siangtho penpente nangawn in music khat a ut mahmah khat lawng khasak lecin kitheng thei lo ahi ve. Tua pen a lauhuai penpen. Tua manin ah tua khaici khat pen Kawlte na, Buddhist te ci, Buddha i ci dan a, guitar khau pen ten lo leh kitat ding a, kol lo leh ging lo ding hi. A lai-ah tua pen ung bang hi i guam la. Tua khit takte ko MF pawl bang bel ka khangnote bang kan naupangte bang uh hi Tuiphum gualte nangawn Zola in simsak le ung sim thei lo mawk ahi ve. Tuiphum ding kiciamna ka bawl leh ung pau het lo, ung thei het lo mawk un. In zia sela sema lem no. Ko bang nungpai le bel naupangte hi ningneng napin Mangpau khong uh pileng tel zaw mawk ahi ve. Vaisah mahmah. A Zopau bek tawh phih suk ding la Mangpau maw nawh hi zel. Ai tuan cil ni cil le i thei lo. I tua mana nong na le pi deuh na hi neu ciu ciau te bang Mangpau tawh hopih lang siam zo maw thei tel baih zo. I thugen pen tel baih zo pah man pahpah zo ci khat. Na zin na vak na buah tawh khan man thei la cin tawh khat hong deihsang a deih kia hut bang maw. A khin na hua diu dau pen bang hiam ci thei lo pah phun aw kai ciang maw. Tua khat in hih bang nong vak takte na ngimna uh a pawlpite hong en en ding na live a khau le en en dingte bang kisam hiam? Tua pen thupi mahmah hi. In ko bel hong kilin phaw na yang ka tangsap teng lian hong thei uh cin hoih lian. Tate ko sung mahmah zong tangsap hik vive kaih ciang uh a tuni bang pen an kivak zihziah in ah patawngte nupa ang vak zihziah in kei bang kaih mut a suak uh taka yang remark gen zong gen hi bek lungdam. In tate tom nih maw. Tum thei khempeuh tum ding hi mah. A yang in ah vantung mite tum bangin tum thei ngei lo ding i lungsim pen kitheng zo lo. Tua manin tua pen khat veivei pil lo leng kimawk pau thei maw, ei pilna tawh pau leng a vantung a kitum khempeuh leitung a tum suk sawm mawk in ah i lungsim pen kitheng zo ngei lo. RC te mah ci, RC phung cite ah RC phung i a gamtat hoih lo penpen sangin RC phung i a gamtat hoih lo penpen in RC sunga pawlpi mi khat a hoih pen sang zong hoih zaw lai hi ci mawk ahi ve. Kipan ta khin ahi ci maw. Gamtat pen a sia pakpak hi, a sia kinkin hoih, a sia pakpak bek ahi ci a, pawlkhatte zu hai pawlkhat ahi maw. Yang a zu a nek lo kal pen kizang thei mahmah veve ahi ciang a pawlpi sang hoih zaw hi ci dan mah a om in. Ei leitung ah siangtho kici penpente nangawn sang a vantung mite pen amau mawhna bawl ngei lo ci a mawhna bang hiam ci thei lo. Kiphatsakna thei lo, kiselhna thei lo. In tua pen nung saikak siam kei leh nunga fulte mang bang lel ding. I pai ding tua mun ahi ve. Amau lam zui in cial maw. Kha le, tua teng ka remark khen cin. Bang ci bel hi pen mi khat a ding a eternal impact ci maw, a tawntung a na huzap nading hi mawk ahi ve. En bel hih ziau, man ziau le ding, nuamsa le ding, ciah ziau ding. En pawlkhatte tampi tak a ding pen a khantawn a ciapteh gige ding le direction a pia ding thu hi mawk ahih cianga. In tua teng vai khak nangin remark gen ningin. Ina gospel paite kahto ding na thu ngen dih a. Na dih dan uh bang ci kik na. Gospel team te di thungetsakna hi ding maw, in a dang. Tena kong gensa mah bangin a ei sung pan zong tha la nuam i om le zong hong welcome hi tang pai thungetna. Nong kihel nading un a hong zawn hi ung ei. Amen, amen. Nu Mawng nu welcome. A dang om lai diam? Oh yeah, hong pai lai vo, hong pai lai vo. Siapan thungetsak ding hi. Gospel team sungah kihel nuamte zong pai vo. Tuni pen a bei in a kipan khaici hong vawh uh ai ve maw. Ai na khaici hong vawh ta pen ei sungah po ding kisam. Amen. Siamah Huai Huai. Huai Huai bang naupang li tawh gospel pai le man sia mahmah ding. Ya upna ai ve maw. I up le Topa'n vaihawmsak thei. I kisak na. Hong pai lai un, han lunggulh khempeuh hong pai un, siapan thungetsak ding hi. Thungen ni maw le. Vangliatna tawh kidim hong it tawntung Jehovah kote kong biak uh Topa Pasian, tuni na Sabbath ni sungah Topa kote hong tawlngasak in, nangman kote sungah nong guansuk ahi itna le nong piak thupha tampi takte phawk kik in tuni in nangma min pahtawi in Topa, zailate ka sa uh a, nop ka sa uh Topa, lungdam kong ko uh hi. Tuni in ahi tengah MF pawlpi a hong pai in a hanthotna ahi zongin, thapiakna ahi zongin hong kithuahpih hi tengah gospel pai na tate khat tek khat tek Topa nangman nong muhsa ahih man Topa lungdam hi ung. A minte Topa hong ciaptehsak inla, hong kiapna Topa nangmah in lawhcinna hong piaksak in. A hanciam nopnate uh, masangah a pai nopnate uh Topa nangmah in hong dipsak inla, a tawntung nop masak nopna tawh hi lo dia Topa, haksatna tampi tak kituak thei a, sum le pai vai zong hun sapi mah Topa piakkhiat ding kisam ahih manin, le hun tampi tak Topa paih ding kisam ahih manin, nang a ding ka bei dingte uh Topa ngaihsun in, hih bang piakkhiatnate uh, hong taikhiatna Topa tuni in ah nangmah in ah amau tawh kituak ding thupha nong piaksak un Topa, a thakin hong nget beh hi ung. Lungnop sinnop Topa amaute hong kithuahsak inla, nangma sungah om hi cidamna, lungnopna, sinnopna, tawldamna in a tawntung Kha Siangtho Topa nangma makaihnate amau hong piaksak in. A nasep silbawlnate uh, sum le pai bawlnate uh, innkuan a lamnate uh ah Topa nangmah in na kha tawh nong panpih manin, nangma ading kipiakkhiatna hangin Topa tuate ah vai tuamtuamte Topa hatna le Topa lawhcinna nong piaksak ding, amaute lungsim sungah Topa khat tek i lunggulhna in Topa nangman nong muhsak ding a thupha nong piaksak ding deihin, hih thu khempeuh ka Topa Jesuh min suang ngen ung Topa Pasian aw. Amen.